Sonika mîçik û ema Esma. Telî şino mîçike pay ra, şina ema Esma wa non pewjena. Mîçike vona, ema Esma, nê telî mi pay ra veje. Ema Esma telî vejena, erzena adirî ser. Mîçike naxor vona ke, to çira telî mi veşna, yî none bide mi. Ema Esma çar neçar none dona ci. Mîçike şina şina, ewnena ke ray ser yew şiwone veyşon o. Şiwone ci ra vono, na nona xo bide mi, ez yew bizi dono. Mîçike naxor biza xo gena şina. Şina şina, ray ser yewna şiwone vînena. O şiwone zî ci ra vono, biza xo bide mi, ez yew monga dono to. Mîçike naxor monga xo gena şina. Ray ser raşt ro yewna şiwone yena. No şiwone ci ra vono, a monga bide mi, ez lulîya xo dono to. Mîçika lulî ra hes kena. Mîçike lulî gena, monga dona. Dima şina sî ser o vindena. Lulî cenena vona, telî da noni giroti, noni dê bizi giroti, bizi dê monga giroti, monga dê lulî giroti. Mîçike sî ser o peynî de vona, heme çî da lulî giroti, a jî boşa, a jî şiknena şina.